Naging matrayumpo ang blessing as in inauguration ceremony kan Santo Domingo Community College o SDCC sa Barangay San Andres, Santo Domingo, Albay, kasubagong aga. Sigun kay Santo Domingo Mayor Jun Aguas, maugma siya na magagamit na kan sa iyang makahimanwaan dating pangiturogan niya sa naman para sa saindang banwaan. Istorya niya, dating evacuation center ang pasilidad, as in pigrehabilitar nga ni Maria Lizar ang nasambit na eskwelahan. Poko mas o menos 20 milyones pesos ang naging pondo manda kay ni. Would like to level up the playing field, no, na iparehas na po ang karawat pag-abot po sa level kang edukasyon na bako lang po sumayayaman ang nakakatapos, no, kundi po sa mga satuya pong mga kapobrehan natatawan po kitsansa na makapagtapos kan sa inda pong kolehiyo. Igway ning anom na classrooms, may audio-visual room, computer room na igwan 30 computers, gym, library, asin iba pa. Kung ang pamasahe, lesson na, or even po ang education is free, dakulaw pong tabang economically ang iyang pong bagay sa sarong family. Sabi ko kani kay isa sa tuyang padamang congressman, sabi ko, boss, sabi ko, why one college one college per family? Wherein, kung kaya taman sa nang gabusin na po makagraduate sa senda pong family. Presente man sa pagtiripon si Ako Bicol Party List Representative Congressman Attorney Jill Bongalon. Ugmaan kongresista na dagos ng magagamit kan mga estudyante ang nasambit na pasilidad. Nasaro sa mga pig-inguhang proyekto kang partido para matawan ng oportunidad ang mga estudyante na pursigido na makatapos sa pagklase. Longest time, talagang haloy na po na pigahalat kang mga Domingueños na magkaigwa po ng community college. So in the first district of Albay, lalong-lalo na sa mga estudyante po, digdihali sa Santo Domingo, nagpapasiring pa po sinda sa San Jose. No? And worse, so iba, duman sa Tiwi Community College. So with the opening of this another community college in the first district, this will give the students choices. Ngunya na school year, magagamit na inikan mga estudyante. 180 ang estudyante ang kayang akomodarong kang SDCC. Ang kursong Bachelor of Science Information System, as in Associate in Computer Technology o Computer Servicing NC2, ang pigbuksan pa sa nadigdi na in-demand maging sa luwas ka nasyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.